This rain wey una wan cause for Edo State so, this rain go beat everybody. This rain no be only one person this rain go beat, e go beat everybody. As far say people wey get money for Edo State, wey dem suppose talk for this politics wey wan take place on the 19th of September, on Saturday, dem no wan talk. This rain go beat everybody. Oshiomhole, you say na you be dictator to Edo State, say that person wey you bring come na go dey rule. I wan tell all the whole Edo citizens today, if Oshiomhole fit succeed, anybody wey go tell me say Edo Odion again, wetin that thing take mean, e go tell me. I go tell that person say na Uchi na be Odion, because na Oshiomhole na dey talk wetin dey happen for Edo State today. Na Oshiomhole na dey talk wetin dey happen for Edo State today. Captain Osa, you say na your last money you go, now you wan take make sure say Ize-Iyamu take come back. Captain Osa, that your money, go use am take go build refinery. Epa, go use that money take build refinery, because you be person wey we dey respect. So abeg, keep your respect. Make you no come fall your hand because of this election. Because dem ask you that day say which party you dey, you say you no belong to any party. But now you come come out for media dey talk say your last money you go spend am for Ize-Iyamu make e take come back. But Captain Osa, no be so. Na Dangote dey build refinery so. We get Dangote cement, Dangote rice, Dangote tissue paper, Dangote Indomie. Captain Osa, which refinery you don build for Edo State? Tell me the refinery wey you don build for Edo State. Say na you get this one. Because the refinery wey Obaseki build, na im cause problem between you and Obaseki. You and Obaseki no dey quarrel, una be very good friend. Wetin go bring quarrel come? Captain Osa, make una change una matter. Because if this rain wey una wan cause, e go beat everybody for Edo State. This rain go beat everybody for Edo State. Is this man not working? Is Obaseki not working? Tell me wetin Obaseki don take offend all of una now, wey una take dey against am. Oshiomhole, you don spend 8 years. Lucky Igwe, you don spend 8 years. Why una come say make him spend 4 years? This man wey dey try. Person wey fit do wetin una no fit do, una say na him na una need. Wetin be the problem? Wait, okay, tell me now, wetin Obaseki now take offend you now, wey una talk say na, as in, say na Ize-Iyamu una wan bring come. Ize-Iyamu, he never first dey position for Edo State. Wetin Ize-Iyamu fit do for the citizen of Edo State, even the village wey from come? Tell me wetin Ize-Iyamu fit do for there. Tell me wetin Ize-Iyamu fit do for there. Everybody na dey proud of Dangote. Who go feel proud of? Na only Igbinedion, Esan man, na go feel proud of say that man na be the person wey fit talk say no, I wan spend my money for Edo State. Apart from Esan man, make una tell me other person wey dey spend their money for Edo State. Na how una wan take spend una money take rig election? Na una dey think. Una no dey think about the masses. Una no dey think about the people. Una dey think only una own, una family. Make una go bring una family come, make dem come vote. Captain Osa, your children, we know them. Oshiomhole, your children, we know them. Even the Obaseki children, we no know them. Ize-Iyamu children, we no know them. The masses, una wan use una take carry wetin una no know. Una wan use una take carry wetin una no know. This rain wey una wan cause for Edo State so, e go beat everybody. This rain go beat everybody. Come on the 19, na Godwin Oghosa Obaseki, na him get this election. Godwin Obaseki have 80% over 100 for this election. If una say na rigging, na una wan take do am, e no go work for una. And if na good thing na una dey plan for Edo State, God go bless una. If na bad thing na una dey plan against Edo State for this election, God go disgrace all of una in the name of Jesus. God go disgrace all of una, because the way una take prepare for this election, no be so take do election. We first dey do election for Edo State. Why this one now come different? Because Obaseki talk say no wan share money. Money wey suppose share, na take go build refinery. So, as in, wey bring all of una for dey happy, una come dey against am. Na now we know say people wey dey, as in the bad people wey dey Edo State, na many pass the people wey dey pray make Edo State better. The bad people, na now we know say na him many pass the people wey dey pray make Edo State better. Is this man not working? People dey receive their money in time. E no dey work. Make una tell me the offense now wey Obaseki now don take offend una, wey una talk say una no need am. Say na Ize-Iyamu na una wan bring come out. Oshiomhole, you wey talk say Ize-Iyamu say na thief. EFCC dey look for am. Na him keep Bendel Building. Na him keep 700 million. Na now you come dey bring am come. You see the way wey Edo State youth just take dey mumu. The same people wey you tell say Ize-Iyamu no be am, na dem na you go say na him come be am. Dem come dey pray, as in dem come dey follow una now. Dey happy say Ize-Iyamu is the man. Tell me the native doctor now wey wash all those things away, or the pastor wey wash all those things away. Now we all begin dey dictate for us. Una no go let we the youth make we decide for ourselves. Una say na una wan decide for us. Bring your children come, make dem come do this election. Make una go bring una family come, make dem come do this election. Na youth now na dey kill for election. Na youth now na dey give gun. Na youth now na dey use. And all those youth now, dem mumu. Dem no even know their left and right. Dem dey clap and dey follow una. Eh? Oshiomhole, we don see your children one day say dem dey campaign? Eh? Ize-Iyamu, we don see your children one day say dem dey campaign for you, say their father must come? No be una wan chop the money? No be una wan chop the money? Eh? I dey tell all the whole Edo State youth, the rain wey una wan cause so, this rain go beat everybody. This rain go beat everybody. If una no use sense take do am, this rain go beat everybody. You understand? On the 19, na that day we dey wait for. Make INEC call result, make e be say e no favour person wey we wan make e favour. Na then dem go know say yes, khaki no be leather. Dem go know say khaki no be leather. Because people wey suppose talk put now, all of them, many of them, dem dey sleep. Dem no wan wake up for their sleep, make dem quick talk put for this matter. If anything happen tomorrow, dem come talk say na Obaseki na him bring war come Edo State. That person wey talk am, na God na go punish that person. Na God go punish that person. Is this man not working? Is Obaseki not working? Na my question wey I dey ask all of una. Obaseki no dey work? Make una tell me the offence wey Obaseki now don offend una now, wey una talk say una no need am back. Election never, una never win election now. Una don go dey bring people dey come from outside. Wetin concern Kia Popo concern Edo State? Wetin concern Kia Popo concern Edo State? Eh? Idris, wetin concern Idris concern Edo State? Idris wey dey talk now, how many refinery Idris get for him state? Na zero. Idris wey be say you na, as in, you be star. Wetin you fit build for the masses wey dem take dey remember you tomorrow? Nothing. Na go dey bring, okay, as in, also, wetin concern Aki Apopo? Una wey dey support APC, eh? Many of una, una brain be like, e be like say dem leave una brain for Lagos. Una spirit dey exist for Edo State. Many of una no get sense. But if you say una get sense, una for no dey support these bad people wey dey dey our state. Our children are suffering, our people are dying. No youth in Edo State. Na Edo State na im travel pass for the full Nigeria. We no dey reason all those things. We no dey know how to dey get sense. Eh? Is Obaseki not working? Make una tell me. This man no dey work? Make una tell me the offence wey this man offend una now. I don tell una, if Oshiomhole say una say na him go succeed, anybody wey go tell me say Edo join again for Nigeria, eh? Wetin that person na take make that day? Na police na go come carry me and that person that day anywhere, whether na Europe o, whether na Africa, whether na Nigeria o, eh? Police go come that day make you tell, because why na Uchi na be your deal? Because na Oshiomhole na go dey dictate for una, eh? Na Oshiomhole na go dey dictate for Edo State. Wetin Edo people go sit down make we talk say this man is working. Make we let this man go. Una wey suppose talk put, una dey sleep. Make una wake up for una sleep before the wrath of God go strike all of una in the name of Jesus. Obaseki is working. Hmm? If not be the Omonoba Nedo Ukwu Akpolokpolo Oba AY the second, wey dey bring peace dey come, this thing for don worse pass this one. E for don worse pass this one. Omonoba wa to be, Oba to be, wa to be kete ukpe baba. Babalawo wo. Abiyana, Akewe election. Father, call them. Call them. Let peace reign in Edo State. Edo State don too big pass all those kind things. When one person go dey dictate for Edo State, for what reason? We no need dictator again. We need the right person. And Obaseki is the right governor that we need, that can serve Edo State. This guy have many projects at hand. Let him finish his job and let him go. Una say una no go gree. If na good thing na una dey plan for Edo State, e go work for una in the morning, in the afternoon, in the evening, in the night, in the new morning. But if na bad thing, God go disgrace all of una, as all of una take dey that meeting. In the name of Jesus, God go disgrace una. In the name of Jesus, everybody wey no need the betterment of Edo State, in fact, you go die in pieces. In the mighty name of Jesus. Eh? Na everybody wey need good thing for Edo State, God go dey bless you in the morning, in the afternoon, in the evening, in the night, in the new morning. God bless all of una. Make una share our broadcast. Make una share this video. Make this video reach everywhere. God bless una in Jesus' name. Amen.